ду вай. Прикинь, где, прикинь. Ну, минут. Йоу! Жим-жим. Кто не с нами, тот под нами. Цара дӀанисдина со. Ассаламу алейкум. Ваш городе опа, чуа гуш, да? Там городе опа. Я город, да? Куца ду? Исполнили. Гуш ван а вацара хьуна суна. И дийца суна точно. 51. 46. 46. Да. 150. КхидӀа. Кхунна и хӀуниг ю манс? ДӀакхечина? Пинатина. ХӀумаш хийций. Кестер, кестер, кестер. Уьш а меца, уьш хӀокху чуьра кест чуьра веза суна. Ва Ӏалайкум ассалам. Хозалла. Короче, установка дац боху карта. Карта установка деза. Ливик дац. Ливик. Эрангел ловза, Эрангел ловза вообще. Динозавр, что за еда, обычный еда. Хьалар вай. Ца, ну, Задержка на солнце. Слухаешь, мол, задержка. Микрофон лет, ну, папа, хази, хази. Кхаам йолуш ву, да. Ага, хӀун шу. Получение награды рейтинг. Новая награда рейтинг. Надо, да, Давай. Репутация ва ма яла, 95. Короче, хьайца беш, короче, вайна дара. Вайнера? Ва ма яла. Оцу настройка чу. Привязано. Привязано? ДӀавала ма де. ДӀавала, сан вукху чохь дукха хилар. Плащ яц. Мичара дӀало? Мичара дӀайолалур ярий те? Ас кхо сахьт ма делира. ДӀа а яхана, юха йолийта. Дела реза хуьлда лайк йолчу массарна, Дела реза хуьлда. Рекомендация, хорошее видео. Привет. Привет, Хантер. Ой. Эх ты, да, можно, можно. Сейчас. Ислам. Машина, о, сахар, вот это. I need a weapon. Давай, ла, Ильяс, хьо ма гӀола. Дар вали вообще, что, юха. А. Выйди, не, по-моему. Выйди. I need a weapon. I need a weapon. Выйди, не, цунца ловзуш. Короче, добавлено. 54, 74. 4, 74, 6, Ау. Понял, всё. Я, короче, там отправил. Так. Жду. Цхьа тера ди-кх вайшимма. Ага. Ма цхьа тера аса даьча до вайшимма царний. А. Доккха? Ас динарг доккха. Вот. Шу ма ваьлла, иза вукху. А, хазя. Мину, мину ловшу. А, мину ала бо. Короче, вистхуьлуш ма вац. Хьан аккаунт чу ваьлла гу? Исмаил, хьо вуй? Микрофон хьалати. Молхе кхимас уже. А. Жулик. Жулик, не воруй, бо. Всё. Ца. Сейчас. Короче, сейчас начну. Нормально, да. Ошибка вступления в команду, ошибка была. Сейчас. Давай, откроем два кейса. Ислам. О, Ислам. Ислам. Короче, сейчас пять. Да, да, ладно, ладно. Так что? Все нормально, да. Короче, Let's fight together. I need a weapon. Давайте лайк. Ха, украинцам Бандера. Help! Thank you. С полным прицелом. Сейчас, дом. Help! Thank you. Если не сложно, лайки ставьте, пожалуйста. Please recall me. Please recall me. Please recall me. Сейчас, сейчас. Please recall me. А чего? Блядь, ты рахит. Please recall me. Please recall me. Сука. Гады. Долбоёб, иди спасай, нахуй, конченый ты, блядь, мразь ты ёбаная. Иди к чёрту ты. Слышишь? Слышишь ты? Чёрт ты, блядь, ёбаный. Иди к чёрту, я тебя не спасу. Блядь. Если это урод заткнуться, я... И нихуя непонятно, хуй с рта вытяни, дебила, блядь, кусок. Если ты заткнулся, я спасти. Вот, блядь, привыкшие, сука, на кнопочных играть, блядь. Тебя, блядь, что, мамка в шерсти проебала? Давай бегом, блядь. Короче, я должен уйти сегодня ночью. Короче, увидимся. До свидания. Ассаламу алейкум.